Ob yam uas yuav ua rau koj tus hluas nraug nws tsis ntxeev siab los yog hais tias nws tsis khiav ntawm koj mus. Hnub no peb yuav los saib hais tias ob yam ntawd es nws yog dab tsi. Yog hnub no koj yog ib tug uas koj tab tom yuav raug koj tus hluas nraug nws ntxeev siab rau koj ces los saib ob yam ntawm no seb koj puas tau muaj. Yam thib ib, koj yuav tsum khov kho rau koj tus kheej, los sis yog koj yuav tsum khov kho rau hauv koj lub siab no, thiab koj yuav tsum paub hais tias koj tus kheej no yog leej twg. Piv txwv li hais tias muaj ib tug neeg uas nws los qhuas koj na, nws qhuas koj hais tias ua cas hnub no koj zoo nkauj luaj li, koj haj tseem mus pab tib xej nws hais tias tsis zoo nkauj, kuv ces dab dab tuag xwb, laus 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 dab tuag dab tuag no na. Yog koj tseem mus hais li no rau nws na, ces txhua leej txhua tus yuav ntsia koj hais tias koj yog ib tug poj niam on e, koj yog ib tug poj niam uas tsis muaj qhov zoo. Ua cas lawv twb pom koj qhov zoo koj tseem tsis muaj qhov zoo thiab no na, lawv yuav tsis ntseeg koj. Hnub no koj kho koj txoj kev hlub nws zoo tshaj li koj mus nrhiav dua ib tug tshiab. Vim hais tias koj kho txoj kev hlub ntawd nws muaj qhov xws li peb niaj hnub hais tias nws swm pa swm ntxhiab puas yog? Tab sis yog hnub no koj yuav mus nrhiav ib tug tshiab koj tseem yuav tau phaj nyab nyam ua zoo tus lej ib tuaj mus kom txog ntua tus lej kaum na. Thiab tsis tas li ntawd no los thaum koj mus ntsib tus tshiab ntawd koj muaj txog 10 khab nees na, es tsis paub hais tias thaum koj mus txog tus lej kaum ne, koj 10 khab nees ntawd puas tseem nyob na, nws puas tseem nyiam koj li qub lawm na. Ces zoo tshaj qhov hnub no koj yuav tsum kho koj txoj kev hlub uas yog piv txwv li hais tias nws yog tim koj tus kheej na es koj tsis tau muaj yam no na. Tab sis yog thaum koj yog ib tug poj niam uas koj ntse na, koj ntse koj paub hais tias koj tus kheej yog leej twg, thaum muaj lawv los qhuas koj los koj yuav tias ok ua tsaug, kuv tsis zoo nkauj ib yam li leej twg tab sis kuv zoo ib yam li kuv tus kheej, kuv txaus siab rau qhov kuv muaj ntawm no na, kuv zoo siab rau yam uas kuv muaj na. Thaum koj hais no rau lawv na lawv yuav pom tau hais tias koj yog ib tug poj niam uas muaj nqis, thiab lawv mus nrhiav qhov twg yuav tsis tau ib tug zoo li koj. Vim koj paub txog koj tus kheej thiab koj paub txog hais tias koj tus kheej koj muaj yam zoo dab tsi. Koj txawm tsis zoo nkauj ib yam li lwm tus tab sis koj muaj ib yam uas zoo tshaj lwm tus na, hnub no lawv thiaj li qhuas koj ces koj yuav tau lees txais yam zoo zoo ntawd, koj tsis txhob mus pab tib xej rau yam ntawd os. Ces nqe thib ob, koj yuav tsum yog koj tus kheej nyob rau hauv txoj kev hlub hauv. Tsis yog hais tias txhua yam es koj yuav mus raws nws tag nrho, caum nws qab tag nrho, txhua yam es koj yuav au nws cai tag nrho. Yeej yuav muaj qhov au nws cai thiab los mas tiam sis tsis yog tag nrho nyob rau hauv koj lub neej. Xws ib yam li hais tias qhov kuv hais ntawm no na, koj yog ib tug poj niam uas koj tsis paub txiav txim siab rau koj tus kheej. Nws hais dab tsi los koj yuav tias nyob ntawm koj, noj dab tsi los tau, ua dab tsi los tau, nyob ntawm koj yuav mus qhov twg los tau na. Thaum koj tsis muaj ib qho dab tsi txiav txim siab rau koj tus kheej li na, yog hais tias koj mus ncaj rau tus txiv neej ntse na nws yuav tsis nyob nrog koj ntev. Vim nws yuav paub zoo hais tias tus poj niam no na, khej yam me me no xwb nws twb tsis pab kuv txiav txim siab na. Lwm hnub wb sib yuav tau lub neej na muaj txhua tsav txhua yam teeb meem yuav tshwm sim los yam zoo li cas los yuav muaj na. Es thaum ntawd yog nws haj tseem tso kuv yog tus txiav txim siab no, kuv yuav nws na kuv twb toob kas ib tug phooj ywg es kuv tau lub chaw sab laj, kuv tau lub chaw uas yuav los nug nws na, kom kuv tau ib lo lus nug uas tseem ceeb na. Es nws twb tsis muaj ib lo lus teb rau kuv li na. Nws tsis muaj ib lo lus teb zoo rau kuv li na, thiab nws tsis pab kuv txiav txim siab li na. Yog hais tias txog thaum ntsib yam teeb meem loj loj kuv yuav tsis nyob nrog tus poj niam zoo li no na. Ces nws yuav khiav ntawm koj mus, koj yuav plam ib tug txiv neej ntse, ib tug txiv neej zoo os. Tus uas hnub no nws nyob nrog koj na, nws twb yog tus uas tsis paub ib yam li koj. Nws yog tus tsis paub ib yam li koj. Thaum koj hais tias koj tsis paub nyob ntawm nws ces nws lam tau lam xuas xwb. Kuv hais ncaj ncaj hais tias peb zoo li cas ces peb ntsib tus neeg zoo li cas xwb nyob rau hauv peb lub neej. Kuv yeej ntseeg li ntawd. Nyob rau hauv txoj kev hlub hauv na koj yuav tsum paub txiav txim siab rau koj thiab. Thaum uas koj tsis nyiam qhov uas nws ua lawm los koj yuav tsum tau hais thiab, tsis yog hais tias hnub no es koj yuav cia nws mus ywj siab es ua txhua yam ib yam li qhov nws nyiam. Kuv tsis tau, yog thaum koj ua li ntawd na, koj tab tom qhib siab tso cai rau koj tus hluas nraug ntawd nws ua txhua tsav txhua yam phem rau koj. Tom qab ntawd ces nws yuav ua li cas rau koj los tau, koj yuav mob siab tshaj qhov hnub no koj ua. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Phuab Xeem Xyooj, peb mam li sib ntsib ntxiv rau tag kis. Es thov kom hnub no yog ib hnub uas zoo zoo rau koj. Bye.